Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n wass-agi n ssebt, donc 2 meɣres 2024, s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ akka yid-wen, ad d-nawi l'essentiel, l'actualité n wass-akini. Twalam d acu i d-fkiɣ les titres. Ad d-nawi, akka wen-id-nniɣ, surfet-iyi ad ssaliɣ les titres-nni. Surfet-iyi. Ad d-nawi le point, bien sûr, le point de l'actualité surtout. Ad nebdu s temliliyin i d-yellan n wass-akini, ass wis 19 n tilɣuɣa, llant-d xemsa temliliyin, iḍelli tella-d yiwet, mazal snat, ad tent-uraren mbeɛd, bien sûr, gar-asent terbaɛt n la JSK. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad awen-id-fkeɣ kan d acu les résultats. Iḍelli, Magra texdem nettat d Muludya Wehran, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini turar Paradou akked Biskra, xedment ulac ar ulac. Timlilit n l'US Souf akked Ben Ɛeknun tettwaḥbes deg uḥric, akken ifuk uḥric amezwaru, ḍran-d des incidents. Sin ɣer-s Cclef terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat n Lbeyyeḍ. La JS Saoura texdem match nul, nettat akked CSC, sin yiswiyen ɣer sin. Sṭif terbeḥ zdat n Muludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. Une autre défaite i Lmuludya. Yebda ad bdu uxellaq ɣef Lmuludya f le championnat, i tenwa dayen tewwi-t. Voilà, ma d timliliyin gar l'USMA, la JSK tettwaxellef, tettwawexxer i wass nniḍen, axaṭer l'USMA tettiki di les compétitions africaines. Ma d l'USM Xancla d CRB tettwawexxer diɣenni, iḍelli i turar CRB timlilit-ines taneggarut n le groupe, terbeḥ dakini deg unnar n 5 juillet, tlata yiswiyen ɣer ulac, mais ad yili éliminé. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ isallen n wass-akini. Y a pas grand-chose ɣef wayen yeɛnan donc JSK. JSK nettat di tama-s, ass-akini tessufeɣ-d yiwen wulɣu ɣef usleɣmay i iruḥen, Rui Almeida, anda i d-tenna belli tamsalt tefra, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ akkagi, surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ le communiqué-akini. Llan wid i k-yennan ur msefhamen ara sur les réseaux, belli iruḥ Almeida bac ad cetkin ɣer la FIFA. Di tama-s, la JSK texdem-d un communiqué ass-akini, anda i d-tenna ayen nniḍen, ad nwalit d acu i d-tenna di le communiqué-akini. Donc, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ dqiqa. Voilà. Mačči d wa, xaṭi. Ad nwalit, donc la JSK tessufeɣ-d un communiqué ɣezzif, un communiqué ɣezzif cwiya. Surfet-iyi. Voilà. Voilà, d wakini. Donc, le communiqué-akini ara d-twalim d akini, la JSK txebber-d belli la Jeunesse Sportive de Kabylie tient à informer son fidèle public et la presse sportive de la résiliation du contrat de son ex-entraîneur Rui Almeida et son staff par décision rendue par la commission de statut du joueur. CSI, instance de la Fédération algérienne de football, actant ainsi la fin de la relation de travail liant les parties contractantes. La JSK tient à exprimer ses meilleurs vœux de réussite à monsieur Rui Almeida, dans la suite de sa carrière professionnelle. Nous le remercions pour son engagement et son dévouement lors de son passage au sein de notre prestigieux club. I d-tenna la JSK. Terna tura-d di le communiqué-akini, donc, par la même occasion, la JSK annonce que monsieur Azzedine Aït Djoudi est désormais officiellement nommé entraîneur en chef de notre équipe après avoir coaché jusque-là par dérogation. Nous avons pleine confiance en ses compétences et en sa capacité à mener notre club vers de nouveaux succès. Toutefois, nous regrettons, terna tura-d la JSK, tenna-d, toutefois, nous regrettons profondément les allégations infondées qui ont entouré ce dossier et nous appelons certains journalistes et organes de presse ainsi que quelques canaux diffusant sur les réseaux sociaux à faire preuve d'équité et de déontologie en vérifiant la véracité des informations qu'ils publient et des chiffres farfelus qu'ils énoncent, sachant que par un simple fact-checking, ils éviteront de tomber dans des surenchères qui leur portent atteinte. Notre département communication est toujours ouvert et disponible pour collaborer et fournir des informations précises à notre large public et surtout à nos chers supporters. Nous exhortons nos supporters à ne pas prêter attention à ce genre d'intox nuisible à la sérénité et à la grandeur de notre club. I d-tura la JSK di yiwen le communiqué i d-yeffɣen tameddit-akini, waḥed n 29 dqayeq-akini, i d-yeffeɣ le communiqué-akini n la JSK. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef la JSK, grosso modo, d ayen nezmer ad t-id-nini. Iḍelli kan, tella-d tejmilt, iḍelli s iḍelli tella-d tejmilt i uselway aqdim Ɛebdelqader Xalef, ad t-iṛḥem Ṛebbi, 40 sna-yagi tura. Donc, deg At Yanni i d-tella tejmilt-akini, ḥeḍren-tt-id wid imḍebbren n la JSK, bien sûr. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef le football ass-akini. Balak kan ad d-nesmekti belli asleɣmay ajdid i tungagi la FAF i terbaɛt taɣelnawt, azekka n wass n lḥedd ara d-yaweḍ, u slazekka n wass n letnin, bien sûr, ad yexdem, donc, ad yexdem une conférence de presse, ad d-yehder ɣef, ur ẓriɣ ara, wihina, dihina ttwaliɣ pas de son, ur ẓriɣ ara, tiswiɛin yella yiwen ikcem-aɣ-id, yeqqar-d ulac le son, mbeɛd nekkni nettvérifier, nettaf yella le son, alors war ara namen. Donc, ad ɣ-id-yini kan ayen wet-aɣ-id, ma yetteffɣen le son, ma ulac le son, bien sûr, ad neḥbes kan tura, hein, ce n'est pas la peine ad nkemmel. Donc, inwet-aɣ-id ma yella le son neɣ xaṭi. Ad t-vérifier ula d nekkini de mon côté. Nniɣ-awen yella yiwen ikeččem-aɣ-id chaque fois, balak netta ur t-yettaweḍ ara le son, umbeɛd ad tt-yerr c'est général, umbeɛd nekkni ad nweqqeɛ est-ce que yella le son neɣ xaṭi. Donc, ad vérifier. En même temps, kunwi vérifiwet-d ma yella le son neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara. C'est vrai, tella une publicité i d-yettɛeddayen. Hop, hop, hop. Ur ẓriɣ ara. Inwet-iyi-d, Yenna-d augmente le son, ur ẓriɣ ara, nniɣ-awen yella yiwen yeqqar-aɣ-id akka ulac le son, umbeɛd nettaf belli yella le son, donc il vaut mieux ad t-id-nvérifier uqbel ad nkemmel. Nesɛa quelques informations ad wen-tent-id-nawi. Donc tettili-d, malheureusement, tkeččem-d la publicité tiswiɛin. Imi ara d-tkecmem, ad d-tafem la publicité. Il faut attendre. Voilà. Arjut kan. Ad d-ibin ma yella ṣṣut yella. Ṣṣut yella, ṣṣut yella, donc wakini i ɣ-id-issuqamen, i ɣ-id-ixeddmen les messages akini, d lɛib fell-ak. Ur ilaq ara ad tmesxireḍ, ur ilaq ara ad tmesxireḍ, bien sûr. Donc keččini, dayen, leqdic yid-k, ce n'est pas la peine ad d-truḥeḍ, ad d-tekkiḍ yid-neɣ. Vérifier le son-inek d keččini, ur ttuqam ara. Ttwaliɣ Yeɛla Seklawi yenna-d il y a le son. Henri Blois yenna-d il y a le son. Donc, ḥaca wihna, nniɣ-awen yella yiwen ikeččem-d akka. Chaque fois ad d-ikcem, ad d-yini, yeẓra nesɛa problème le son. Donc, ad ɣ-id-iger aɣbel, imi ahat netta ur yesɛi ara le son, neɣ ixeddem-itt exprès pour nous bloquer, bac ad d-yini, ataya ulac le son. Vérifier-t nekkini à mon niveau, le son, il est bien. Donc, nettkemmil, d acu ɣur d-wwiɣ, bien sûr, ad d-fkeɣ kra kra les informations d'ordre général, uqbel ad awen-sɛeddiɣ un reportage, akka, bon, une présentation de, amek i s-qqaren, de ɣef, truḥ-iyi am inna lkumidyan-nni n Fransa. Ad iruḥ ad d-yini awal, je vais vous le dire en tchèque. Surfet-iyi. Mbeɛd ad wen-d-awiɣ isem-is. Wellah ad ḥeṣleɣ deg-s, vraiment. Tinna. Surfet-iyi. Iruḥ ad d-yini akka ḥaǧa, akken s teɛreq, yenna-as, je vais vous dire en tchèque. Ɣef ubarraj n Taxebt iḍelli, yella-d lehdur, nxedm-d un reportage ɣef lbarraj n Taxebt, aṭas i t-iwalan, steɣrben yimdanen acuɣef ur yeččur ara, kul yiwen d acu i d-yenna, wa yenna-d, yefka-d des arguments un peu scientifiques, yesɛan, amek i s-qqaren, lsas, llan wiyaḍ wwin-aɣ-id, wa yenna-ak d ddeɛwessu, wa yenna-ak d tiflin i yefla, imi ahat yesɛa un trou ttruḥun deg-s waman, d ayfi ur d-tteffɣen ara. Lḥaṣun, donc aql-i xedmeɣ-d ayen ad aɣ-nniɣ, wen-id-fkeɣ quelques renseignements ɣef les barrages i tmurt n Lezzayer. C'est pas rien, hein. Tamurt n Lezzayer tesɛa aṭas les barrages. Neḥseb-as les barrages i tesɛa Lezzayer, tesɛa 81 les barrages. Eh oui, 81 les barrages. Mačči nekkni neqqar-as kan Taxebt, Bni Haroun, Ɛemran, neɣ amek i s-qqaren. Mbeɛd ad wen-ten-id-sɛeddiɣ s yismawen-nsen, ad ten-twalim, yeɛni, c'est pas rien. Aṭas les barrages i tebna tmurt n Lezzayer, tamiwin yemxalafen, i ccerq, i lɣerb, di le centre, ad ten-id-twalim. Mais en attendant, balak ad d-sɛeddiɣ uqbel le barrage-agi n Taxebt, ad d-nawi fell-as. Mais uqbel aya, ad wen-d-fkeɣ kan quelques informations. Tamezwarut, C'est une information i lfayda akk n wid yesɛan tikeryas. Ilaq ad ẓren la vignette automobile. À partir uzekka ara tebdum ad tettxelliṣem, ara d-taɣem la vignette akken ixeṣṣer anda ara tent-id-taɣem, i la recette principale, i la poste normalement. Donc, ad tawim kan, amek i s-qqaren, la carte grise, ad xeẓren, normalement ur beddlen ara les prix, ur beddlen ara ɛla ḥsab lexbar i ɣ-id-yewwḍen. Tis snat, bɣiɣ kan ad d-xebbreɣ, yella-d lexbar yesseḥzanen s waṭas ass-akini dagi Tizi Uzzu, c'est un drame. Vraiment, c'est dramatique. Yiwet twacult n rebɛa yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi s lgaz, le monoxyde de carbone deg uxxam-nsen, di la cité 1500 logements di Wad Fali. Wwḍen leɛfu Rebbi, bab n wexxam, tayemmat n wexxam, akked snat teqcicin timecṭaḥ, yiwet tesɛa 8 snin, tayeḍ 6 snin. Ad ten-irḥem, wa tent-irḥem Rebbi merra, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan nniḍen i yesɛan. Vraiment, c'est terrible, le gaz akkenni, mkul seggas yerfed lerwaḥ. Acuɣer? Ay axaṭer les équipements i znuzuyen kra, ils sont défectueux, neɣ seɛɛun, ur ṣeḥḥan ara, plus diɣenni lɛebad ur ttarran ara ddehn-nsen bac ad vérifiyen donc les matériels akkenni i d-ttaɣen. Donc, d tagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-nini kan ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Di tama nniḍen, ad d-nawi awal balak ɣef kra n tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu, waḥed n setta tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu i ixedmen lmeǧhud-nsent, ayen i tent-id-yewwḍen d idrimen sɣur ddewla bac ad xedment les projets-nsent, xedment-tent. Donc, d tid umi qqaren la consommation des crédits. Donc, isenfaren ifi beddent bac ad tent-xedmen, xedmen-tent. Ɣef wayakini, donc, la wilaya décidin ad rnun i tɣiwanin akini, ad sent-rnun un bonus n 70 milyar n centimes, ad bḍunt way gar-asent bac ad qablent isenfaren nniḍen. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-xebbreɣ.